Natasha soal aman, terutama dalam dua pertandingan terakhir. Ya, dalam dua pertandingan terakhir saat melawan Getafe, Barcelona hampir saja gagal meraih poin penuh setelah Pedri melakukan blunder dengan salah memberikan umpan kepada pemain lawan. Namun sekali lagi beruntung, Ter Stegen menjaga gawang Barcelona dengan menyelamatkan gawang Barca dengan save yang krusial. Sudah cukup sampai di situ saja dalam laga terbaru melawan Real Sociedad. Barca hampir saja gagal meraih kemenangan, tepatnya pada menit ke-8. Dalam tangan dari cepat berhubungan Sociedad sudah berada pada saat melawan Sociedad dari sini. Dan dengan usia 30 tahun tersebut, kita melakukan sisi krusial. เอาเรียนอันเดสลูนี่ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปกัดได้เยี่ยมจริงๆครับลิวันโดอัปเดตเรื่องของสเปคทัคคูลาร์ซาเนตติมาเลยครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป Lewando. ถือว่าแนวรับทำได้เยี่ยมเลยนะครับจังหวะนี้ผ่านเข้าสกัดที่ดีเยี่ยมเลยครับ Beckham Bastian Schweinsteiger น่าจะได้เลยครับลูกนี้ โอ้โหดูเลยครับเขายิงแค่ไปเองครับ Ronaldinho ย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ มาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ ลักออกไปครับ Chicharito Beckham Ronaldinho Barcelona berhasil ได้ออกมาเล่นถึงการสกอร์ต3-1 เล็กครับโอ้เล่นรับตรงต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็จะยืนงงครับยังจะเป็นลิงชิงบอลเลยครับตอนนี้ลิวันโดเทียรี่องรีเขาทำทั้งเดียวครับ Bastian Schweinsteiger Javier Hernandez โอ้ผ่านไปได้แล้วครับจังหวะนี้จริงเลยครับโอ้โหเขาพาบอลส่วนนี้ขึ้นมาได้ดีแล้วนะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสทองที่จะไปได้ไกลกว่านี้ครับจะโดนสกัดไปจนได้ครับ Bastian Schweinsteiger แล้วเขาก็ยิงเลยครับโอ้เหลือเชื่อครับจะตีเสมอได้ก็ไม่ได้ครับ
โรนัลดินโญ่โค้ดเวลา3นาทีครับแม่ประสานงานเป็นโอกาสทองของเขาครับนี่ก็เรียบร้อยครับเป็นยิงที่เฉียบขาดสุดๆครับบอลเสยสูงเสียบประตูเข้าไปเลยนะครับคินจิคางาวะชาลิโต้ดีๆกันสั้นๆนะครับระหว่าง2คนนี้บาสเตียนทวายสไตรเกอร์เบ็คแฮมอเล็กซ์เอเยสเขายังพยายามที่จะของบอลกันอยู่ต่อไปครับแต่ก็ต้องพยเข้ามาเล่นในสามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่งครับวันนี้เป็นลูกทุ่งครับฮาเวียร์ซาเนตติแต่บอลจะอยู่ใกล้ๆนะครับโรนัลดินโญ่แล้วบอลไปชนเสาครับมาลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปกันเยี่ยมจริงๆครับลิวันโดซาเนตติก็ดูรับฟงต่อบอลไปที่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับเอาละครับมาได้สวยเลยครับแล้วก็โยนเข้าไปในช่วงออกซ้ายเกมนี้ที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับมาแล้วครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับบอลออกหลังไปครับแต่ไม่ตั้งเตะนี่เป็นเกมที่สนุกสุดยอดจริงๆครับและต้องรอดูว่าเวลาที่เหลืออยู่นะครับทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้เฮโอเป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับน
ีเพื่อนทำเป็นชื่อบาสเตียนชวานสไตเกอร์แล้วครับโรนันดินโยผ่านไปแล้ว84นาทีครับเข้าสู่6นาทีสุดท้ายแล้วครับน่าเป็นการเล่นที่โชว์ทักษะสุดยอดจริงๆแล้วก็เป็นโอกาสล่องซองของเขาเลยครับไม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับมีแต่ต้องการอีกครั้งของพวกเขาแล้วก็เป็นอีก1ประตูนะครับบอกว่าเกมนี้พวกเขาทำงานได้อย่างโดดเด่นจริงๆครับเป็นทีมที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับและตอนนี้ในนัดแรกเขาต้องชนะได้ครับชานวะอาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับถ้าเป็นโอกาสเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับนี่เป็นประตูที่สวยงามจริงๆนะครับคุณอดิศรครับดินได้บอกแล้วนะครับว่าเขาต้องพยายามที่จะประกบให้ติดกว่านี้นะครับแล้วก็อย่างทีLewando.
เทอรี่อองรีลูกซาโต้ครับที่เซฟได้ครับครับบาสเกตสวายสไตรเกอร์ลุดฟันนิสเตอร์วอยมาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับแล้วเขาก็ยิงเลยครับอันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับโรเบิร์โต้คาร์ลอสโรนันดิโญตัวนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับลูกต่อไปครับเดี๋ยวจะต้องต่อมาลูกฟันนิสเตอร์รอยมิเชลบัลลัตขอความขึ้นกันอยู่ครับลูกนี้เป็นประตูครับประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้วนะครับและก็ไม่แน่ครับนี่อาจจะเป็นประตูที่ขาดเกมเลยก็ว่าได้ริคาโดกาก้าบาสเกนทวายสไตรเกอร์ลุดฟอนิสเตอร์รอยมาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยครับเป็นประตูครับเกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ชุดตัดสินถือว่ายังตาไวนะครับยกบอลขึ้นมาว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนครับมาดูแล้วก็ต้องถือว่าคนที่มาได้ถูกนะครับบาสเตียนทวายสไตรเกอร์มิเชลบัลลัตลุดฟอนิสเตอร์รอยลิวานโดซานเนตติเจวีอองลีอเล็กซ์เตเยสมิเชลบัลลัตริคาโดกาก้าลุดฟอนิสเตอร์รอยสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้ลุดฟอนิสเตอร์รอยโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับYeah.
ครับว่าเกมนี้มีเพียงทีมเดียวเท่านั้นครับที่เล่นได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับแล้วก็คู่ควรกับการเป็นผู้ชนะลิวันโดริคาร์โดกาก้าแล้วในช่วงของท้ายเกมนี้เป็นงานที่ลำบากยากเย็นสำหรับเกมนี้ของเขาแล้วครับซานเนตติโรเบโต้คาร์ลอสโรนันดินโยเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับเพื่อเจาะมารับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับเป็นโอกาสทองของเขาครับบอลพุ่งไปแล้วก็แม่ไม่เข้ากรอบครับอเล็กซ์เตเยสเกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับจะเป็นลูกครึ่งครับนิคาโดกาก้าลุดคอนิสเตอร์ยบอลก็อยู่ใกล้ๆนะครับครับพวกเขาตั้งเกมขึ้นมาได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสที่จะควบคุมสถานการณ์ครับซานเนตติโรนันดิโยนิสเตอร์รอยมิเชลบัลลัตถ้าเป็นโอกาสเลยครับแล้วมีบอลมันไปชนเสาครับโอ้โหผมต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุดจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับนี่ก็เรียบร้อยครับเป็นประตูที่สุดยอดจริงๆครับดูขนาดการยิงนะครับไม่ใช่ทักษะนะครับมันเข้ามุมประตูลิคาโดกาก้ามิเชลบัลลัตแล้วลูกนี้ยิงเลยครับลูกนี้ไปชนเสาครับใกล้เคียงกับการจะเป็นประตูเหลือเกินครับเจวีอองลีโรนันดินโยอองลีแล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาเพียงแค่2นาทีนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าผู้ตัดสินจะทดเวลามากน้อยแค่ไหนI'm funny.
Kenapa ya? Pada setia banget. Gak kayak lo yang berpengen di cewek. Ya gitu dia. Tiga player Mobile Legends yang setia dan pentingnya. Pertama, Lemon. Udah pasti kalau ngomongin setia player yang satu ini, lo pernah keluar dari timnya. Ya walaupun sempat rehat di season 8, tapi dia balik lagi ke deret roster dari RRQ. Dan akan main di season 9 nanti. Kedua, Trian. Nah, ini ada The Last Kage yang masih bertahan di Onyx Esports. Yap, Onyx Trian. Atau Rain Kage. Dia udah main dari FPLI di season 2. Dan sudah dipastikan, main juga di season 11 nanti. Ketiga, Cherry Boy. Player yang satu ini, udah main dari FPL season 4. Dan konsisten menjadi jungler di tim Alter Ego. Dia juga udah dipastikan, main di season 11 nanti. Kenapa ya? Pada setia banget. Gak kayak lo yang bertahan di cewek. Dan itu dia. Tiga player Mobile Legends yang setia dan pentingnya. Pertama, Lemon. Udah pasti kalau ngomongin setia player yang satu ini, lo pernah keluar dari timnya. Ya walaupun sempat rehat di season 8, tapi dia balik lagi ke deretan roster dari RRQ. Dan akan main di season 11 nanti. Kedua, Trian. Nah, ini ada The Last Kage yang masih bertahan di Onyx Esports. Yap, Onyx Trian. Atau Rain Kage. Dia udah main dari FPLI di season 2. Dan sudah dipastikan, main juga di season 11 nanti. Ketiga, Cherry Boy. Player yang satu ini, udah main dari FPL season 4. Dan konsisten menjadi jungler. Ego. Dia juga udah dipastikan main di season 11 nanti. Kenapa ya? Pada setia banget. Gak kayak lo yang bertahan di cewek. Dan itu dia. Tiga player Mobile Legends yang setia dan pentingnya. Pertama, Lemon. Udah pasti kalau ngomongin setia player yang satu ini, lo pernah keluar dari timnya. Ya walaupun sempat rehat di season 8, tapi dia balik lagi ke deretan roster dari RRQ. Dan akan main di season 11 nanti. Kedua, Trian. Nah, ini ada The Last Kage yang masih bertahan di Onyx Esports. Yap, Onyx Trian. Atau Rain Kage. Dia udah main dari FPLI di season 2. Dan sudah dipastikan, main juga di season 11 nanti. Ketiga, Cherry Boy. Player yang satu ini, udah main dari FPL season 4. Dan konsisten menjadi jungler di tim Alter Ego. Dia juga udah dipastikan, main di season 11 nanti. Kenapa ya? Pada setia banget. Gak kayak lo yang bertahan di cewek. Dan itu dia. Tiga player Mobile Legends yang setia dan pentingnya. Pertama, Lemon. Udah pasti kalau ngomongin setia player yang satu ini, lo pernah keluar dari timnya. Ya walaupun sempat rehat di season 8, tapi dia balik lagi ke deretan roster dari RRQ. Dan akan main di season 9 nanti. Bantu dia. Nah, ini ada The Last Kage yang masih bertahan di Onyx Esports. Ya, Onyx Trian. Atau Rain Kage. Dia udah main dari FPL di season 2. Dan sudah dipastikan main juga di season 9 nanti. Ketiga, Cherry Boy. Player yang satu ini, udah main dari FPL season 4. Dan konsisten menjadi jungler. เพียงขึ้นหน้าครับขอต่อบอลกันไปมาอยู่ครับไปยังนี่เป็นโค้ชสุดยอดเลยนะครับรับบอลได้ติดนึกติดมือเลยครับตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับแล้วเขาก็ยิงเลยครับแชลลูจิดอนนารุมาครับโอ้สุดยอดนายทวานครับอย่างยอดเยี่ยมเลยครับมาได้สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไปสั้นๆนะครับระหว่าง2คนนี้อันจีอันจีนะครับมาถึงตัวนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
และลูกนี้ยิงเลยครับมีความมันพุ่งไปแล้วก็เสียบเสาออกไปครับไม่เป็นประตูพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับพยายามที่จะเจาะแนวรับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับไม่ยอมพยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับครับต้องเดินหน้าฝั่งตรงข้ามเลยครับครับบอลไปนะอีอีจริงจริงน่าประสานโอ้แล้วเขาก็ยิงเลยครับลูกนี้เป็นประตูครับนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับตอนนี้มาเสมอกันอีกแล้วครับอาบูเมยังริคาร์โดกาก้าก็ดูครับรับตรงต่อบอลกันไปที่ฝั่งตรงข้ามได้แดงงงนะครับแล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับโอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับเลยนะครับเล่นได้เท่านี้เองครับโอ้โหนี่เป็นการขันที่แฟนๆคงจะได้ลุ้นกันสนุกสุดขีดจริงๆครับมาถึงตรงนี้เสมอกันอีกครั้งแล้วครับผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะยืนลุ้นนะครับว่าตกลงจะได้ไม่ได้ครับแต่สุดท้ายเขาก็จัดการได้ครับเขาพาบอลขยับตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับและลูกนี้จริงเลยครับยิงรวมไปไปให้กับเพื่อนเลยครับน่าจะผ่านไปได้นะครับแล้วเขาก็ยิงเลยครับน่าจะได้เลยครับลูกนี้ทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างพยายามจีก็ออกสักทีละที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับคุณต้องไปอยู่ตรงนั้นเพื่อยิงประตูให้ได้ครับซึ่งเขาก็ทำได้ครับอเลสซานโดฟอร์เรนซีเกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับไม่ลงครับลูกนี้บอลสูงเกินไปอ
อเลสซานโดฟอร์เรนซีริคาร์โดกาก้าเป็นโอกาสเลยครับกำปังบางก็คือกำบอสจบคนนะครับใครก็ตามที่ยิงได้สองลูกในเกมเดียวก็ต้องดีใจอย่างสุดขีดอย่างนี้แหละครับผมต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากที่สุดยังพาบอลผ่านไปได้ครับและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหริคาร์โดกาก้าจังหวะตรงนี้เขายืนเหลื่อมจากกองหลังตัวสุดท้ายไปนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้น่าเสียดายครับก็เลยกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับสั่งข้ามครับต่อบอลไปได้อัลบาเม่เขาจะสกัดได้ดีครับเสียแต่ลูกแต่มุมไปตัวคนนี้ในเกมนี้นะครับหม่งหนุนขึ้นหน้าไปครับแฮสเวอร์เดอร์เบิร์กล้ำหน้าไปนะครับเจอลูกทุ่งครับนะครับหลังจากที่ขับเคี่ยวกันมาอย่างยาวนานตลอดทั้งเกมนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายน่ามีขยับตัวไปก่อนครับล้ำหน้าเลยครับมาแล้วครับเขาลองลุ้นแล้วครับนิคาร์โดกาก้าsudah bagus, tapi tidak bisa menghilangkan kreativitas yang mungkin di sisi itu.
that's quality. Dan Modric mereka mah udah gak bisa bersandar pada Modric lagi. Ya, kalau juga Modric stadium mereka. Modric salah satunya, makanya kenapa dia di rotate terus. Dan Sepayong dikasih kesempatan beberapa kali bisa main baik bagus. Ya, Tomine juga udah bisa balik lagi buat mainnya oke lagi. Si Kamavinga juga bisa ngasih peran. Jadi sebetulnya permainannya kan kalau Madrid kan kita jarang lihat mereka bermain bagus dan juga udah akhir dari bagus. Memang tidak jual playnya memang besar kental. Ya, Madrid seperti itu. Tapi dia adalah salah satu pemain yang perannya paling besar. Iya, Leo Messi. Salah satu push di juta Madrid. Ya, bocor di depannya ketika Benzema nggak ada. Lo berharap pemain cadangan kemarin dia sekarang nggak support level juga memang squad depthnya pengaruh dan cuma kan selalu bisa jatuh. Karena di satu sisi kompetitor utamanya Barcelona justru menempatkan Sevilla dan sekarang kayak menjadi panggung kembali untuk seorang Gavi dan sebuah ganti-ganti nih, Pedri sama Gavi pas setelah dunia kayaknya modelnya kompetitor Barcelona di tempat waktu kemarin ada seperti ada Lewandowski kedua orang ini justru menjadi pilar penting Gavi yang sempat dibunuh di awal jadi pemain modern gue ya sekarang membuktikan kepantasannya dengan nomor 6 dan juga menjadi pemain yang juga cukup penting untuk Barcelona sejak posisinya dimasukkan lebih ke depan. Transformasi Gavi seperti apa? Ya benar, kalau lu bilang penting seolah-olah yang lain gak penting tuh. Bahwa dia cetak gol, dia punya peran, I agree. Bukan cuma satu ini doang kan? Tapi satu tim penting. Iya ya. Dan yang lebih penting lagi, defense-nya gak kebobolan, itu satu penting. Ter Stegen musim ini lagi bagus banget ya. Semenjak rambutnya dicangkok, operasi buat ujungnya rambut kayaknya hebat banget mainnya. Baru punya rambut, cuma rambutnya blonde dulu. Agak kali gue tapi bukan rambutnya, iya tapi maksudnya warnanya juga enggak transplantasi kan dokter? Iya tapi kan lebih coklat kan, dulu kan rambutnya kayak blon-blon gitu kan. Nah, di samping itu, yang keberuntungan apa? Busquets cedera di menit awal-awal. Keisye masuk, Keisye masuk, Frenkie de Jong punya peran. Dan Keisye gue bilang main bad, cukup bagus, bahkan lebih bagus daripada ekspektasi gue kemarin. Artinya 4-2-3-1 lebih berjalan daripada sebelumnya. Ya, jadi benar-benar dua pivot itu penting untuk menahan, apalagi kalau ada Busquets. Kemarin pertama kali setelah 4-5 pertandingan menang selisih dari lebih dari satu gol, dan itu kemarin bukan kebetulan. Mereka dapat banyak sekali peluang. Ya. Asli kalau seandainya skornya 6-0 gue gak heran. Banyak sekali peluang. Tapi ya 3-0 Modric. Yang penting sekarang kan sistemnya bermain Cristiano dan Lolando. Gak ada Busquets oke. 3 kali gak ada Lewandowski. Ayo, mereka cetak gol. Bahkan Lewandowski kemarin gak cetak gol walaupun tetap bekerja keras. Apa namanya. Nah disitu nah, lekap, okay, Pedri sampai bagian dari terutama dari sisi serangan. Tapi as a team ini pelan-pelan sudah kompak. Dimana setelah sebenarnya Xavi main 4-2-3 dengan 2 pivot ini kan setelah sebenarnya bukan Real Madrid di Saudi Arabia. Iya, sebelumnya kan enggak. Pas dia lawan di Super Copa itu dia rubah dan itu berhasil. Karena Busquets, he cannot cope dengan begitu banyak space ketika Xavi sama Pedri terlalu ke depan. Jadi dia butuh partner di depannya, partnernya itu De Jong atau Kessié. Sama kayak kemarin ini, yang gue ingat kalau Rodri tenggelam. Kenapa? Karena cuma tadi kita bahas itu bahwa lu kalau main terlalu ofensif, banyak pemain di depan bola, lu butuh dua pivot. Kalau nggak lu kena counter terus. Kayak City kemarin, keteteran. Gue senangnya Barcelona tuh ya kekalahan dari Madrid itu jadi salah satu. Buat evaluasi dari si Xavi. Ketika si ini nggak terlalu jauh lah. Oke, berapa kali di depan Xavi yang lupa. Oh, si Gaji di depan. Cuman ketika itu salah satu harus mundur. Kalau tadi dua-duanya itu benar-benar depan, di depan, kita tetap penalti. Itu yang jadi kalau kita tidak mereka nggak bisa kembali. Sekarang mau si De Jong dengan Busquets depannya dari Pedri kemarin Kessié ya, tapi Kessié lebih depan kan? Lebih di depan. Sementara Pedri yang menin De Jong kemarin itu lebih Ya, lebih ada beberapa opsi yang bisa
belakang. Komposisi back terbaik itu masih itu. Dan tentunya waktu kemarin si Jordi Alba dikasih kesempatan sama Jordi. Bondes. Backbone-nya yang benarnya adalah Bondes. Araujo, Christensen, dan juga Balde. Berapa kali itu yang membuat dia Kalisik. Ditambah lagi ketika itu lolos, ternyata memang lagi bagus. Uang-uangnya lagi bagus. Jadi memang berkah juga dari tadinya pemain belakangnya cedera. Dia belum bisa menentuin siapa komposisi terbaiknya. Lionel sekarang Messi. Dia udah dapat komposisi terbaiknya di depan, walaupun Dembele cedera tadinya berkirakan gak ada yang bisa ngasih pasokan, ternyata Rafinha bisa isi posisi itu dengan bagus. Berapa kali permutasi posisinya juga bagus. Jadi memang kekalahan dari Madrid itu membuat Xavi bisa punya banyak kekalahan di Liga. Ya, Liga ya. Dari Real Madrid itu bisa membuat mereka paling nggak di Liga lah. Kalau kita bicara di Eropa, walaupun mereka bagus di Liga kan tetap aja mereka lolos ke Champions. Tapi paling nggak konsistensi di Liga yang mereka udah. Well sih, persaingan kedua tim ini apakah makin menjauh atau justru Madrid punya momentum untuk bisa mengejar ketertinggalan atau poin dari Barcelona? Kita baca komen dulu, guys. Oke, ini udah ada yang nyawer dari salah satu jebret tim setia nih ya, dari Nikita Dompas, nyawer 100.000. Mudah-mudahan Barca selancar selalu, dan semoga-moga saweran juga lancar. Oke, sebelum kita pindah ke IPL kali ya. Tapi kita akan bahas dulu Spurs City, di mana bukan prediksi tapi ini lebih ke apa ya, tepatnya harapannya coach terkabul. Ya, bahkan lebih harapan coach ya, tadinya masih aja sekarang menang. Kita masuk kasus dulu. Gue luruskan dikit ya. Kalau orang kan bertanya. Ada misik haluk nih kau bayar lah, kan? Dukung Spurs, dukung apa? Cristiano Ronaldo. Listen. Saat penuh berdendam, tanggal tua menyerang, cus pakai julu. Top up dompet digital sekarang, bayar saat gajian. Nomor berapa aja, siap. Siap pesan pakai julu kredit digital. Modric, buka lubang ini dengan cantik lah, kan? Modric. Listen, mereka berada di situ ya. Okay. Listen, gue merayakan kekalahan City, bukan merayakan kemenangan Spurs. That is different. Okay? Jadi tolong jadi fitnah, tolong jadi campur aduk. Gue merayakan kekalahan City sehingga Arsenal bisa unggul 5 poin dan mungkin 8 poin. Dan ditambah lagi karena kalah, ternyata jadi saling. Okay. Jadi bukan merayakan kemenangan ayam sayur, tapi merayakan kekalahan City. Tuh, catat ya, merayakan kekalahan City, catat. เขาพร้อมที่จะรับหน้าที่เป็นผู้ชี้สังหารจุดโทษอยู่แล้วครับและเขาก็ทำได้อย่างเฉียบขาดโอ้ผ่านไปได้เลยครับมีการสะสมเลยนะ100 poin, 100 lebih dari 100 poin kesalahan dari City dari era si Cini bahkan Mbappe pandai kan tapi mereka naik banding langsung ke CAS dan mereka tapi kalau sama itu kan dari UEFA-nya disuruh kan bareng sama mereka kan dari
kayak mereka sendiri kan? Iya, ya, maksudnya apakah mereka bisa menempuh jalur yang sama? Yang mereka merasa mereka bakal bisa. Nah, kalau kita lihat banyak poin yang harus mereka jauh sama-sama. Apakah ini bakalnya nanti bakal tenang? นะครับเข้าสู่ช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมนะครับดิเทรนเนอร์ยูเวนตุสfederasinya udah mulai investigasi sekarang apa yang udah lun satu kan bola ini kau main lah malah nah kan anu ini ทํา ได้ yang jauh sebenarnya udah lama juga di Thailand udah tidak beres dari itu tidak mungkin oh ini pen jom sangharan ตัวจริงเลยนะครับจังหวะนี้ชัดเข้าไปผมต้องบอกว่าเกมมันเหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้เครดิตทีมที่พยายามเดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูได้ที่สุดบอลสเปนเป็นโอกาสเลยครับถ้าสกอร์โดเบิร์กทำได้ครับถ้าสุดจะกันก็เป็นบอลบอลนี้ยังโดนโดนโดนสเปนยอมรับว่านี่เป็นเกมที่ยิงกันฝ่ายเดียวเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ต้องรอดูว่าจะมีประตูเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนคริสเตียโน่โรนัลโด้คริสเตียโน่โรนัลโด้ถ้าเขาพร้อมที่จะออกมาแสดงNggak mungkin mereka nggak punya bukti, ya kan? Yang jadi masalah sekarang adalah kasus juga PSG pernah kena juga di UEFA. Iya, kena ini itu gas kalah. PSG-nya menang. Dia menang sih, City-nya kalah. Iya, City-nya menang. Chelsea juga pernah kena. Chelsea kalau nggak boleh beli pemain ya. Tadinya 3 kali transfer window, pernah kali, akhirnya cuma sekali. Jadi dia embargo itu kan. Iya. Nah, cuman ini kan jauh lebih berat. Ini bisa point deduction atau bahkan dikeluarkan relegation kan bisa dikeluarkan dari Premier League kan ya solution sudah kata-kata ya. Nah artinya kasusnya ini berat sekali dan gua nggak yakin bahwa ini bisa segampang itu lolos. Nah tinggal kita lihat sanksinya seperti apa. Paling feeling gue lu harus lihat juga apa namanya kontribusi City di EPL itu besar sekali. Di Eropa juga. Tapi coach banyak yang komen katanya mereka nggak yakin, Jebret nggak yakin City pesimis lah City akan disanksi berat. Gue nggak yakin juga duitnya. Gue nggak yakin juga. Tapi gue yakin disanksi. Cuman nggak disanksi, nggak sampai di expel dari Premier League. Nggak. Paling feeling gue dipotong poinnya. Dan dipotong poinnya fans Sevilla yang seneng. Kalau dicabut nggak mungkin ya? Maksudnya yang dulu trofi dicabut kayak mungkin ya? Kayak Juve dulu enggak. Feeling gue kayak Juve lah, hanya potong poin. Kalau Juve dulu kan pengaturan skor. Kalau Juve ya, itu lebih berat kalau ada hubungannya dengan kalkulasi di klasmennya kan. Tapi ini kan nggak ada hubungannya, nggak direct ke kalkulasi klasmen. Iya. Jadi kemungkinan besarnya sih kayaknya pengurangan. Atau degradasi? Tapi nggak degradasi nggak? Enggak, feeling gue sih kan. Lebih ke pelanggaran administratif. Ya. Seperti yang dilakukan oleh Juve lah. Feeling gue akan disanksi tidak di expel tapi lebih ke pengurangan poin. Dan pengurangan poin paling 10-15 poin. Enggak lebih dari itu. Cuman ujung-ujungnya ya tinggal MU ini berhasil. Apa di musim ini? Apa start musim mereka sebelum kaluk terus akhirnya degradasi kan. Jadi ini bukan pertama kali bahwa sebuah klub kena sanksi pengurangan poin. Tapi tidak ada yang didegradasi, dicabut kayak Juve dilempar ke Serie B gitu. Setahun gue di Inggris nggak ada. Ya kecuali kalau misalkan dia kena pengurangan poin terus di papan bawah gitu ya, akhirnya degradasi bisa kan. Kayak Serie A dulu banyak yang begitu kan. Akhirnya ke Serie B. Ya kayak Derby. Ya Parma juga dulu. Kurangin poinnya 50 gitu. Iya kan gitu. Iya Parma juga kan. Oke, tapi kita sekarang masuk ke ada saweran, ada banyak. Ada salah satunya dari Rianto Dani Nyawer $10 Singapura. Tapi dia nggak komen apa-apa, cuma stiker joget-joget doang. Jangan-jangan ya. Iya, benar-benar. Terus ada lagi dari Domba Rizal. No, kemana panutan kami? Percaya Rizal. Kami digembosi. Ada lagi dari Nasri. Dari fans MU yang sedang enjoy the moment. Dari Pipin jebret dibantu jelasin kenapa Pep dengan false nine lebih fleksibel. Dan terakhir dari Domba Pange, one season wonder always be wonderful. Oke, itu Harry Kane itu yang masuknya. Oke, sebenarnya nggak ada yang
spesial juga dari kemenangan Spurs. Seperti yang Coach Yasin bilang, ini bukan merayakan kemenangan Spurs, tapi justru merayakan kekalahan City. Ya. Spesial dong buat ini gitu, spesial. Dengan dua DM, empat nyerang di depan sama Haaland. Oke. Kalau kita lihat Pep ini selalu main 4-3-3. Dan peran lini tengah itu penting sekali dalam permainan Pep. Oke. Kemarin dia bebankan peran lini tengah itu kepada Luis dan Rodri. Rodri lagi jelek. Satu. Luis, this guy belum umur 18 tahun kalau salah. Hampir 18 tahun. Atau let's say level, gak bisa salahin dia. Dan kelihatan ini bocah lari doang. Sehingga berkali-kali tengahnya dihajar abis-abisan sama Spurs. Dan Spurs layak menang, bahkan bisa lebih dari 2 gol. Open Oka, terutama di babak kedua, itu game dapat berapa kali peluang. Babak pertama pun berkali-kali mereka serang lewat tengah. Itu ada yang salah, cuman kembali lagi di bangku. Kupikir di babak kedua itu Luis ditarik. Oke. Si De Bruyne masuk. Dan Bernardo Silva jadi sewa pertama di Travelio. Lebih lama, lebih murah. Furnis kesempatan Furnis diskon 500. Dan Bernardo Silva jadi di tengah temenin Rodri. Oke. Atau Luis di main 3 back, Luis digeser ke kanan lah, atau at least kembali dengan 4-3-3. Alvarez yang ditarik atau Mahrez. Akhirnya Alvarez Mahrez ditarik, tapi si Alvarez digeser ke kanan. Dan dia enggak jelek-jelek amat sih si Alvarez. Tapi justru gue lihat kemarin ya faktor Luis ini. Si Pep terlalu gambling, akhir baru di menit 84 terlalu lama untuk bereaksi. Padahal lu diserang terus lu. Diserang terus. Berarti akhirnya Pep bisa membuat kesalahan sefatal ini. Apa yang membuat dia? Semua sepakat. Gua lihat pemain-pemain di luar pun sepakat. Lalu mikir lah ya. Dari pilihan pemain, ya tadi dia lebih terlalu besar bebannya di dia. Ya, berapa di pertandingan, berapa kali dia nengok karena Pep belum pertule. Pep doing the right thing, gue benar gak di posisi gue. Kayaknya dia nengok mulu ke Pep gitu kan. Artinya kan, saya gak pede loh, ini anak untuk main dalam tekanan seperti itu. Dia berapa meter lagi dari starter? Iya, dia selalu jadi starter. Terus, ya Spurs ya, being Spurs ya. Mainnya memang kayak gitu loh. Counternya bagus. Agility untuk menekan di tengahnya juga bagus. Dan ya Harry Kane, ya kita harus satu jempol lah. Ini orang dapat satu kesempatan menjadi gol gitu kan. Hoiberg-nya sih gila. Hoiberg-nya ya bisa membaca itu ya. Yang bagus Hoiberg-nya bisa membaca. Si Kane juga bisa manfaatin peluangnya dengan luar biasa. Ya cuman ya itu, ketika lu bermain dengan Haaland, tapi satu pun lu umpan ke Haaland tuh gak ada gitu. Maksudnya nol, gak ada bola ke arah Haaland. Maksudnya ketika lu ada Haaland di depan, crossing lah yang berapa kali kan selalu melakukan crossing, apapun bisa lakukan crossing. Bola pertama dia masuk bola ketika siapa tuh masuk gitu kan. Kalau dikasih kesempatan dia kayak orang frustasi juga. Woi, gue nggak dikasih bola. Ketika dia lari duluan, nggak dioper juga. Balik lagi ke tengah. Sebenarnya dia dioper, cuma bolanya nggak nyampe. Iya. Terpotong, misalnya crossingnya nggak nyampe, dan dia benar-benar umpan matang. Terus transisi ketika dia masuk kan dia sering banget tuh ketika masuk bola di umpan dari tengah mau mencapa gitu nggak ada De Bruyne yang bisa melakukan itu. Maksudnya ketika lo punya materi di depan, lo main dengan 4 pemain depan gitu, paling nggak yang tengah yang biasa umpannya tuh ada dong, entah itu Gundogan, entah itu De Bruyne, paling nggak De Bruyne lah. Ya mungkin bisa jadi Pep kasih rotasi nih. Ini pemain yang belakangnya emang gak selalu bagus ya. Berapa kali itu kan, berapa kali itu kan. Menurut performa itu suatu bentuk untuk dia merotasi bahwa lu gak otomatis jadi starter nih.
Cuma untuk laga kemarin, ya lo harus jadi starter. Paling nggak lo di babak kedua. Dia 60 menit tuh, ya, mereka lari-lari. Dan pada saat si dia sudah berani masuk, lebih agak berubah. Tapi gue blundernya itu, dia terlalu percaya kepada Luis. Dan gue kasihan sama bocah ini. Dia itu benar-benar bekerja keras loh. He gave everything. Cuman dia 95% otot, otaknya 5%. Sering bikin kesalahan, salah passing, kalah duel, salah positioning. Ruangnya dia tinggal gampang sekali. Jadi kan sekarang udah muncul pertanyaan lagi seperti kita sempat bahas ya terkait Haaland dan juga City. Kemarin Gallagher bilang, ya mungkin dia pindah ke tim yang salah. Terus ternyata kalau dari golnya kan, gak ada salah sama Haaland dan kekerasan golnya. Tapi ini justru yang membuat secara tim jadi agak berubah. Karena Haaland jadi big focal point yang tadinya City bisa sebuah gol yang terakhirnya. Sekarang kesannya ada sebuah gol yang terakhirnya. Mereka pun tadi trik and clean. Dua satu ya kan. Nambil web deal kan. Mungkin lagi kan. Jadi ada masalah. Kita ini satu kesimpulan, kita harus sadar juga City berada di rank 2, itu poinnya terjatuh dari lagi. Artinya mereka main bagus sering. Hanya di beberapa match terakhir, pada saat pertama pada saat itu jadi starter lagi 2-3 match terakhir, itu mainnya berubah dengan Allah. Oke. Tahun lalu gak ada Haaland, 4-5 pemain bisa cetak gol. Oke. Pas Haaland datang, ini menurun, Haaland doang yang kelihatan. Oke. Dan dia, yang harus yang berapa kali kita bahas juga kan harusnya ini coba sama di lengkap Mioka artinya lu tetap cetak gol tapi juga kasih ke Haaland, terutama pada saat Haaland buka ruang lu bisa masuk. Masalahnya di mana pemain-pemain yang tahun lalu cetak gol yang bagus itu masih dan Foden, Mahrez up and down, Kevin De Bruyne, Bernardo Silva, berarti kan. Jadi apakah itu salah Pep? Enggak. Gue sih enggak terlalu nyalain Pep ya. Tapi gue salahin Pep di 2-3 match terakhir. Terutama kemarin. I agree, bilang kemarin. Cuman orang lupa, City itu masih di ranking 2 loh. Jadi bukan satu musim dia bikin kesalahan. Dan Haaland itu top score loh. Iya kan? Top score. Jadi bukan berarti bahwa dia 2-3 match terakhir enggak perform. Ya karena enggak dapat. Jadi bukan karena dia kurang terlibat satu permainan juga? Enggak. Ini murni pemain lu itu udah menurun. Disampaikan Liverpool lah. Pemain lu lagi menurun, terus lu rombak lagi sistemnya, ya enggak jalan. Kalau lu rombak sistem, contoh Milan lah. Tiga striker mendadak Origi sama Giroud. Enggak berjalan, tapi Pioli at least do something. Walaupun tambah beradu. Berarti gak? Cuman kalau itu gak heran, itu lebih karena Pioli-nya kan. Oh, ini bukti wang, ya kan? Pohon tidak berapa belah. Cuman kalau lihat Pep ini kan jauh lebih cerdas daripada Pioli. Tapi gue juga dengar cerita bahwa dia ribut sama Gundogan. I don't know if it's true or not. Atau sama Silva, sama Cancelo, Cancelo cabut. Bahkan sama Walker. Halah, kan? Mada itu lah, kan? Laka jauh, kan? Mungkin. Internal itu ada masalah antar pemain dengan Pep, bahwa setelah begitu bertahun-tahun mereka kerja sama Pep, kayaknya mudah sama kasusnya kayak Klopp. Mungkin udah ada jenuhnya, bosennya, tapi jadwal dan sisi tidak bakalan pecat Pep. Tapi kan karena event abis Piala Dunia, bisa Pep pecat Klopp kan menurut pun dia jadi orang yang masih paling konsisten memberikan asis untuk Haaland. Nah sementara Grealish, Mahrez dan lain-lain kayaknya belum ada tuh yang bisa menemukan chemistry untuk memberikan asis pada sebenarnya masalahnya sih itu karena sebenarnya Haaland yang kurang ketemu City atau pemain-pemainnya emang yang belum bisa dapat aja chemistry sama Haaland. Haaland yang bisa mendapatkan gol sebanyak itu karena pasokannya memang dia udah selalu dapat kan maksudnya dan setengahnya dari De Bruyne itu kan untuk pasokan kayak apapun bisa jadi gol gitu maksudnya bola crossing kakinya di atas sama di belakang bisa jadi gol. Bola yang dia dribbling dari belakang juga dia bisa gol kalau dikasih umpan terobosan sama sekali nggak ada yang kasih umpan precise ya maksudnya ya pendekatan passing yang bagus gitu dia tuh sama sekali nggak ada ya dan gua harapkan harusnya kemarin kita tahu semuanya paling nggak masuk dua bola ke dalam kotak penalti deh dan dia selalu ada di situ tapi ketika dia udah masuk ke kotak penalti mau dari Mahrez mau dari Grealish-nya masuk lagi ke tengah samping kotak balik lagi ke belakang lagi, balik lagi muter lu kalau lihat di samping Luis jelek, Rudy juga jelek banget itu dan mereka memang lambat banget lambat, ya, baru ketemu sirkulasi bola itu lambat banget
pada saat Luis terima bola bisa passing ke depan, ke belakang, ke belakang. Itu yang salah siapa? Ya Pep yang salah. Terlalu berani melangkah. Biasanya dia di babak kedua langsung ganti ya. Iya. Ini kok enggak kemarin gitu ya. Dan Luis sama itu. Emang agak kogor sama itu. Harusnya di babak kedua kalau apa yang Hario bilang mau memberikan contoh kepada Gundogan keberanian, kalau lu masih jelek itu gue masih bisa terima, it happened. Tapi at least you have to save this game gitu loh. Dan dalam satu babak itu bisa. Kalau asumsi Gundogan sama Kevin De Bruyne masuk, Oke, terus udah dicek dua-duanya. Tadi soalnya udah coba belum? Terus? Tes tarik, Luis tarik, Alvarez geser ke kanan. Main seperti kok komposisinya 4-3-3. Itu semua bisa terjadi. Tidak dilakukan di awal babak kedua. Apa ini jadi bentuk frustasinya Pep dalam beberapa pertandingan terakhir, termasuk sampai mengomentari soal perjalanan dia belum pernah wilayah barat wilayah timur, dia ke di sini Liga 1 4 jam dari dia belum pernah ke Bekasi. Nah kan? Dekat dong dari Jakarta. Oh ya, dekat di atas Google Maps dekat. Coba lo ke sana. Gua ketemu macet tadi. Lu yang punya, lu bawa paspor lu. Jadi apa sih yang melihat sampai perjalanan 4 jam aja jadi masalah buat ini, berarti bentuk frustrasi dia itu sudah mulai, harusnya dia nggak berkomentar seperti itu, berkomentar di tengah tengah sekali doang gitu kan ya, trip perjalanan seperti itu kali yang berkomentar buat kan itu, tapi apa? 4 kali kalah jadi main mah, kosong kasih lihat iya, kebetulan sama kayak Arsenal, 3 kali kalah pertandingan bukan karena Risa, dia jelek lagi dia dia 6 kali kan ketemu. Siap menjadi partner yang bisa diandalkan untuk setiap kebutuhan pengiriman kamu. Semua jadi lebih mudah, tapi siap mengirim. Dia tahu maksudnya dengan gaya pragmatis gua, dengan counter attack gua, ya gua bisa kalahin Tottenham Hotspur City dengan gaya itu. Dan mereka balik lagi. Tapi itu komplek reaksinya tumben lama gitu kan. Biasanya kan kalau something wrong dia di babak kedua langsung ubah dengan cepat gitu. Bahkan bisa masuk ke tiga pemain. Makanya feeling gue dia itu lagi nggak kondisi di ruangan, kayaknya dia ingin menunjukkan pemainnya I don't care gue menang atau apa itu bos, serat suka gue mau menang atau apa. Apalagi kalau sampai tanda perangan gue nih, ini makin memanaskan lagi ruang ganti sini. Ini masih ke depan nih, kalau memang benar dalam musim ini akan ada atau kalau dia di Barcelona di musim terakhir dia ngerasa gue udah nggak bisa ngangkat pemain gue nih, udah. Sebenarnya kan dulu dia udah sempat ngambek kan, udah mulai frustrasi kan. Gak jadi makan. Nah, ngomongnya gimana? Soal aku yang ngasih, pakai duit emas, saya pakai duit arisan. Jadi kayak gimana ngomong apa ya? Ya kan kita aja makan masuk. Kita aja makan. Makan bakso kan cuma ceban. Coba ini kan kurang bon baik ครับ. Coba pasang. Ya oke, beresin dulu lah sayang. Ya Allah, harus diajarin gitu. Nah, perlu. David Beckham.
ของการไม่ได้เยี่ยมเลยครับลูกนี้และเราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลแฉลบผู้เล่นกองหลังออกนะครับเพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจครับที่ผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกเตะมุมก็มองงูเข้าไปดูลูกก็มันเก่งครับอ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับเขาก็เซฟลูกนี้ไว้ได้ครับว่างับป่ะผมว่าไงเอาลงวักงับมาถ้ามีซาเมร่ามีซาบีรุต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับอีตมคุณสกายกอมบอกัสไอ้คอมบอกัสบาดีเท่าไหร่ปุ๊บอ่ะมันผมบีซ่าการลงส่งของเขาเลยครับงั้นผมบีซ่า20ก็bisa 20 dengan jarak sejauh itu 30 oke 30 iya wajar maaf ลอยเข้าไปโคกได้พอดีครับ20 mah juga wajar kali masih wajar itu 30 iya ini Alessandro Valenci ya soalnya bawa barang juga 30 wajar lah biasanya bisa apa? Terus jalan kaki, berapa jauh? Mending mumpung pakai pakaian gitu, mending beliin cemilan. Ya, yeah, pakai kembalian lah. Gila, bayar beli goceng aja. Apa aja? Mungkin kau aja sih. Ya, lihat. Kau sama cepat. Kau tasin pau hai pen luk ออก หลัง นะ ครับ เป็น ลูก ตั้ง แตก มา sebelum perpanjang kontrak, tapi somehow dia menemukan lagi performanya dan akhirnya perpanjang kontrak lagi. Kasih pemain lagi, dikasih pemain lagi gitu. Makanya, dia itu nggak bakal dipecat, cuma tergantung dia mundur atau enggak. Oke, guys, kita baca saweran. Ini ada saweran yang makin panas ya, nyawernya. Ada Rp150.000 dari Ilham. Sehat selalu, Koci, Panji, Mas Aryo, dan Nesa. Salam jebret. Thank you, Ham. Ada lagi dari Anjas Pep, Rp300.000. Kurangi selisih poin Arsenal yuk. Dan terakhir ada juga dari Hakan Calhanoglu, katanya dia Nesa Forza Inter. Salah dong, kita admin. Sebelum kita bahas Arsenal, kayaknya ada sebuah video yang harus kita saksikan bersama, Pak Ji. Kita lihat ini dia videonya. Urgensi. Halo Jumret Team, gue bukan cenayang, tapi lagi-lagi terbukti teori urgensi benar adanya dan korban selanjutnya adalah Arsenal. Dan ternyata Everton memiliki urgensi untuk menyelamatkan diri mereka dari zona degradasi. Soal Sundays-nya, ini bisa menggunakan Sundays pas-pas terpasir. Mereka bisa menangani dengan cara yang Sundays banget lah istilahnya. Kenapa gue bilang begitu ya? Arsenal boleh menguasai pertandingan, tapi gue tanya balik, kapan setingnya Sundays bisa menguasai pertandingan? Ini yang selalu dilakukan Sundays, yang ini bisa bikin Burnley bersama Sundays bisa tampil musim-musim bertahan di Premier League. Dan fun fact terakhir dari gue, fun fact Everton, setiap habis ganti pelatih, match pertama dengan pelatih barunya itu selalu terhindar dari kekalahan. Dan itu menjadi tren positif yang selalu dialami oleh Everton setiap habis ganti pelatih, atau bisa kita bilang sebagai honeymoon period. So, itu teori urgensi yang baru terbukti lagi, dan gue akan terus melakukan dan menganalisa pertandingan-pertandingan dan menggunakan teori urgensi gue lagi habis. See you, Jumret Team. Lalu meeting lah, Kap. Anak umur 22 tahun, protein agak ya. ครับเปิดบอลเข้าไปแล้วโอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของสุดยอดได้ตัวจริงจริงครับไม่ได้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 ไ
karena memang seperti City kesulitan di Spurs, Arsenal kesulitan di Everton. Tiga kali beruntun di Everton kalah di bawah Arteta, kan pelatihnya bukan Shandai semua. Dan kalau saya buat itu, kenapa Shandai degradasi dengan berarti atau dipecat ketiga? Jadi bahwa dia bermain physical, oportunis, ya that's the only thing yang bisa dilakukan Beckham. Oleh Shandai. Persis kayak Newcastle tahun lalu menang, bukan tahun ini ya, tahun ini lebih smart lah. Tahun lalu kan banyak fisik, banyak long ball, but that's okay. I mean, kemarin pemain pentingnya Arsenal, Odegaard hancur, Partey hancur, Martinelli sudah berapa kali jelek, Saka jelek. Come on, ini pemain bukan pemain top dunia. Bahwa mereka sekali-sekali main jelek, udahlah, let it be. Tok masih unggul 5 poin. Dan bahkan bisa 8 poin. Sekali-sekali kalah kan biasa aja gol-golnya. Tapi emang kemarin yakin banget, maksudnya terlepas dari rekor itu kan dia terus sudah diuji lawan tim-tim yang model main. Iya, betul. Tapi nyatanya kemarin justru duel-duelnya banyak. Betul. Dan ini kembali membuktikan bahwa konsistensi ini masih belum jadi. Tapi Arsenal sudah membuktikan berapa kali ketinggalan bisa comeback. Dan ini ibaratnya sebenarnya evaluasi yang bagus lagi buat Arsenal. Akan misi kalu ini kembali lah. Kalian beli mau nggak? Mau waktu boleh. Kekurangan atau apa celah-celah yang bisa dimanfaatkan sama tim lain. Belum aja. Awal musim MU disikat berapa sama Brentford? 4. Sekarang MU di mana? Langsung meroket kan? Ngerti nggak? Jadi Arsenal itu di papan atas terus, baguslah sekali-sekali kembali ke bumi biar bangkit lagi, nggak tega. Daripada lu menang-menang terus 2-3 match terakhir kalah, nggak jadi juara. Mending lu sekarang kembali ke buminya. Jarak masih terjaga, semua masih terjaga. Santai aja, men. Masuk kan kemarin sedikit membela bagaimana bagus pelatih awal. Iya, momentumnya nggak pas buat Arsenal karena ya itu selalu ada honeymoon period dan gue selalu percaya itu pelatih awal selalu bisa ngasih impact. Gue gak ngerti di bawah si Lampard, kok gak bisa main kayak gini nih para pemainnya. Gak bisa diajak semangat untuk main kayak kemarin 90 menit, kayaknya gak ada matinya gitu. Lari. Ini kayak Everton zaman Moyes dulu ya, main iya. Physical banget. Bisa dimunculin sama pelatih baru. Kebetulan Shandai emang tipenya emang bisa melakukan itu gitu. Dengan pemain-pemain dan jokernya dia bisa ngangkat mereka untuk palingnya semangat. Lo ganggu lah semua permainan yang lagi megang bola, semuanya diganggu. Dan Arsenal ya yang biasanya dengan tenang bisa keluar dari tekanan, kemarin agak susah gitu kelihatan keluar dari tekanannya. Betul. Gak bertarung semua kemarin tekanannya Everton. Iya. Dan apesnya yang pas jagain Trakowski ya si Odegaard itu, maksudnya bukan posisi yang bagus untuk dia. Jadi itu Odegaard gampang banget didorong atau apa. Iya, tapi untuk gue kan jarang menang juga. At least kalau dia kalah postur ya, dia bisa mempersulit Trakowski. Kemarin gampang banget headingnya, Odegaard jatuh kan kemarin. Emang ya golnya dari yang nah, kan okay, ya, kalau dia perbon sampai di kereta lah kan. Cuman ya orang enggak tahu juga kalau makanya gol dia gitu kan. Maksudnya ada big player yang masih banyak yang lain, tapi ternyata yang pas kebetulan yang dijaga sama Odegaard gitu. Ya balik lagi ya, Pak, ini kekalahan kedua Arsenal setelah dari City. Iya. Sama dari City kan belum kalah dua kali, belum ketemu dua yang di FA. Oh iya iya. Tapi kan sengaja cadangan dalam waktu timnya City dalam waktu dekat mereka. Mungkin akhirnya jadi evaluasi bahwa ada beberapa poin yang ternyata Arsenal bisa nih dibantu. Ya walaupun kemarin kan kita melihat Arsenal tuh semuanya bisa bermain sesuai skema mereka. Yang pas bon pas beda ya. Cuman tekanannya kayaknya nggak sebanyak kayak kemarin dikasih sama si Everton. Gimana mereka dari tekanan itu nggak bisa keluar? Ya kita baru melihat kemarin. Kayak lawan terberat ya sebenarnya musim ini ya. Bagaimana Arsenal kayak bukan kesulitan apa ya? Lebih susah kesulitan pemain iya, ya, dari game plan. Kayaknya itu yang kelihatan. It's just an off day. I mean, kalau melihat 20 pertandingan mereka ketemu semua tim besar kecuali City, menang lawan Spurs, menang lawan Liverpool, kalah lawan MU, tim-tim bawah yang kecil yang biasanya sering mencuri poin dari Arsenal disikat semua. Boleh nggak sebuah tim punya off day, ngerti nggak? Ada. Gue nggak ngeliat urgensinya. Mereka tetap pemedal. Ini เป็น ความ ผิด พลาด ระดับ ประถม เลย นะ ครับ ยิง ประตู ได้ ก็ แพ้ ครับ อ้าว กลับ มา เสีย ประตู อีก แล้ว ครับ เสีย สมาธิ ไป ครับ ยัง เปลี่ยน เป็น
bukan Edwin doang. Kan ada tim-tim penting kayak sekarang tuh jarang main kayak gitu lagi. Iya betul. Si Brighton sekarang mainnya ada. Forest lah atau tim-tim papan bawah Aston Villa gitu-gitu lah. Kalau Brighton, Brentford itu cukup bagus. Dalam arti ini akan menjadi, gue setuju ini menjadi evaluasi, bahkan ini akan menjadi kemenangan yang bagus untuk Arsenal. Dikembalikan ke bumi, lu sadar bahwa itu pemain biasa aja, bahwa lu sekarang berada di papan atas berkat sebuah kolektivitas. Nah, cuman dia udah nge-post cut lagi. Gue masih sangat enjoy the moment. Santai aja. Terus kalau Jorginho gimana? Lu kemarin, walaupun baru sebentar main, gimana ngeliat dia mana banget? Iwan Pelisic. Oh iya, coba jangan megang leher, megang kepala aja gitu. Dan impact-nya 3 laga
Dan tapi MU banding gak? Kayaknya belum ada. Takutnya kalau banding akan bisa nambah kan? Iya bisa berkurang. Akan kau hanuku. Yang udah pasti 3 dulu kan? Iya. Dua lawan jadi satu ekspres. Nah ini tapi dengan kemarin hilangnya Casemiro membuat seorang Garnacho akhirnya dikorbankan. Kelihatan mukanya kayak bete gitu. Tapi dia impact-nya dia kerasa banget waktu dia masuk memberikan masukan. Ya lu harus ada yang korbankan. Kan pertanyaan sekarang lu korbankan. Karena intinya udah digantikan. Iya kan? Lu either korbankan Rashford atau Garnacho. Gua mending Rashford yang main. Kan simple. Pada saat counter attack apa? Gua sih gak ngeliat itu. Gua liat si Eric Ten itu kewalahan pada saat Cameron cabut, apakah gue perkuat, siapa yang gue percoverkan, apa gue harus masukin siapa. Dia banyak melakukan pergeseran kan? Sampai si Wickwire masuk kok, memang deg-degan kalau disuruh, tapi yang nyerang Crystal Palace kamu. Tapi dibandingin sama apa? Partai sebelumnya kemarin yang ditahan imbang, ini beda banget ya. Whiskas? MU kemarin bermain begitu dominan sebelum kartu merah, bahkan nggak dikasih kesempatan untuk pegang bola. Apa itu? MU juga dominan juga bagus. Tapi nggak. Kacang hijau emang apa? Golnya itu kan dari free kick. Iya ya, tapi maksud gue dominannya nggak kayak kemarin, gue sebenarnya nggak dikasih. Kemarin nggak pegang bola. Bahkan pertama nggak pegang bola sama sekali. Betul. Dan permainannya lebih ngalir lagi dibanding yang pertama kemarin. Berarti ini udah bentuk hampir berapa persen menurut lo mas? Dan nanti coach juga akan menjawab. Berapa persen dari bentuk permainan dibuatkan kan? Iya. Mas dari belum pemain-pemainnya belum komplit ya. Iya. Kita udah lihat sebelum dari jauh-jauh dari pertandingan ini, kita udah lihat identitas yang mau dikasih materan seperti apa. Main yang mau nyerangnya seperti apa, siapa aja yang bergantian posisinya di depan ketika serangan balik juga kayak apa, itu patternnya udah kelihatan gitu loh dari pertandingan-pertandingan. Bahkan ketika mereka gak bisa nyetak gol pun, cuman kan udah gue selalu bilang ya ini mainnya udah bagus gitu, walaupun golnya gak dateng ya. Berapa kali di Euro balik mereka gak bisa nyetak gol, tapi kan mainnya terus juga. Iya, second ball. Itu yang salah satu ending point dari United di musim ini. Ketika mereka kehilangan bola pertama cepat gitu untuk ambil lagi, cepat untuk pemain siapa yang deketin, gue pemain untuk deketin untuk coba terbit bola lagi. Jadi yang penting game plan-nya itu, jadi siapa aja mau dilontin ya, kecuali Casemiro ya. Sekarang jadi masalah, gak ada ini sekarang kan. Gak ada Casemiro, kemarin gimana? Ya biasa aja. Lumayan lah tadi kemarin. Ya kan lu menghibur diri lu sendiri. Kan dia awalnya, kan harusnya dia berdua Casemiro. Iya. Ya sekarang yang harus ngambil Casemiro si Fred. Iya. Dia kan akan lebih advance kan. Iya. Satu lagi yang lebih kuat, mobile atau lebih kuat sih, gue lebih prefer beli gelandang.
cadangan satu lagi buat gantiin Erickson. Pasti dibeli itu. Oke guys, kita oke, bisa. Ini saweran banyak banget tapi ini karena buat Gary ya. Buat Gary emang, buat dia liburan ke. Ya ini dibatalin yang buat Gary. Buat honeymoon. Dari Hardy, MU tetap number one, Kochi mantap. Oke. Dari Rizky, dombanya Kochi. Kochi jika klub dipecat, apa Pochettino dan Tuchel yang bisa angkat Liverpool lagi? Nanti kita bahas ya. Dari Ilham, salam jebret dari Hamzo Cina. Jauh ya, jauh-jauh dari Singapura, dari Cina ada. Oke, dan jebret tim SSB is back, yaitu sama-sama bantu. Hari ini masih bersama Lasai Coffee. Workshop sama CEO di Lasai Coffee Sentul Bogor. Ya, ada pembelaan, jadi tanggal 4 Maret. Catat, jadi tanggal 4 Maret. Jadi untuk jebret tim semuanya di Bogor dan sekitarnya, silakan yang mau ikutan bisa hubungi nomor di situ. Ya, dicatat. Berumah jadi tanggal 4. Mau jadi content creator, jadi presenter top, atau jadi MC terkenal? Bayar 200.000 gitu ya. Tapi kopi gratis. Ya. Buruan daftar pokoknya. Buruan daftar di Jebret Tim yang mau dipromosiin juga usahanya dengan biaya yang murah banget. Tahu dong penonton kita ratusan ribu ya. Jadi kalian bisa promoin UMKM kalian atau produk-produk kalian, bisa langsung kontak ke Mulyawan. Tadi nomor teleponnya akan kita kasih di sini ya. Buruan daftar. Buruan daftar. Langsung hubungi Mulyawan. Padahal panggilannya Babong. Itu ya, kalau mau kalian mau promosikan UMKM kalian bisa lewat kita ya. Ini dia nomornya, Mulyawan, catat. Mulyawan. Mau promoin ini pelangsing, peninggi pelangsing bisa juga. Atau pemutih skincare team. Oke, kalau buat promo ini, promo pemain atau promo apa kemenangan buat Liverpool bisa nggak ya? Bisa juga. Karena ini Liverpool kayaknya makin berantakan nih, Mas. Apa, tapi sebenarnya kayaknya optimis-optimis aja dia. Lo melihat Liverpool apa nih sekarang nih? Hancurnya udah gak ada obatnya kali ya? Udah, ini udah pasti ngomong gini. Oh iya, terbang Simon. Bola segampang apa udah bisa menjadi gol tuh, udah gak gue bingung tuh jawabannya apa tuh. Gol ketiga apalagi dengan kalau gol satu, gol kedua, berapa kali? Lawan tuh Wolf, betul. Iya Wolf, si tren berapa kali ke expose itu udah jadi masalah dari berapa pekan bahkan musim berlalu. Dua tahun terakhir lah. Iya, dan gol satu, gol dua, ya tren nggak bisa nutup. Yang satu bunuh diri, cuman dia dalam posisi harusnya dia bisa mendekat dan bereaksi lah terhadap bola. Iya, tapi itu nggak bisa saling mati juga, gol kayak gitu. Bukan sih, tren yang maksud gue. Oh. Kan dia... apa lagi sih? Kaki karungnya di bangku nggak ada kan? Thank you.
Kamu kalah MVP lah.เป็นแบบนี้อีกนะครับเมจาทีพยังดีเกสเกสเรกโกI'm going to go to the hospital.
Itu aja masa dipinggai. Masa dipinggai. Kan bedanya mau buat kompor. Iya. TV-nya di mana itu? Nah. Oh, TV-nya. Iya, itu. Iya, kan mau dijual kan kata kata. Makanya enggak ini konten TV yang sendiri lagi, makanya. TV, TV kan bikin kangen. TV yang mau dijual. Besok kali Kamis.
เฮ้ยครึ่งหลังต้องเล่นดีกว่านี้นะไม่เห็นๆกลับดาวยังไงก็ชนะอยู่แล้วมอนไปแบบนี้ah, ah, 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 ah,Thank you.
Yeah.